Það er ákveðið þema í fólkinu sem kemur í þetta nám. Þetta er yfirleitt mjög reynsluríkt og vel menntað fólk sem að finnur þörf til þess að víkka þessi holdefnahringinn. Fólk er að koma í þetta úr mjög mismunandi áttum. Úr íþróttum, úr tæknibakgrunni, verkfræðabakgrunni og meira að segja fólki sem kemur úr businessbakgrunni, það virðist finna marga hluti sem að hjálpa sér að bara gera betri í sínu daglega starfi. Þannig að það sem þú þarft nr. 1, 2 og 3 er áhugi, vera tilbúin í smá sjálfskoðun, vera tilbúin að læra af öðrum og læra hverju þínir veikleikar eru. Því að þú kemst svo sannarlega að því í þessu námi.